świadkowie. Od 30 lat szukam syna. Wojnę przeżył, wiem to, bo pisał. Na tym zdjęciu jest razem z dziewczyną, która mieszka ze mną do dzisiaj. W jego liście ostatnim przeczytam: jadę do was, uściskaj tatę, mam dla niego na wojnie zdobytą marynarkę, w angielską kratę, sam ją noszę na razie, choć mała. Syn był wielki, barczysty i silny. Jeśli wie ktoś, co się z nim stało, niech da znać. Bardzo proszę, pilne. Droga pani, w programie Świadkowie oglądałem panią przypadkiem. Od 30 lat w Rembertowie mieszkam, z wojny pamiątki mam rzadkie. Okradałem kiedyś skrzynki pocztowe, w listach były pieniądze czasami. Wśród tych listów są trzy obozowe. Może będą ciekawe dla pani. Bracie, braciszku, wojnę przeżyłem, a z lasu wyszedłem za wcześnie. We wsi mnie jakiś patrol przyrywał i taki był koniec pieśni. Siedzę w obozie razem z Niemcami, NSZ jaka. Trzymam się zdrowo, do domu wrócę, kiedy się tylko da. Wczoraj niektórzy z nas uciekali, ja się trzymałem z daleka. Gdy się z takiego obozu pryska, trzeba mieć dokąd uciekać. Dziś ciężarówką zwieźli połowę, resztę skreślono z list. Teraz ich biorą na przesłuchanie, patrzę, nie mówię nic. Był jeden taki, przyjemnie spojrzeć, wysoki, obszerny w barach. Wyższy, silniejszy nawet ode mnie, znasz mnie, trudno dać wiarę. Miał marynarkę w angielską kratę, razem z tamtymi pruł. Tego złapali, przesłuchali, wyszło człowieka pół. Zapadł się w sobie, chodzić nie może, niższy jest chyba o głowę. Nie znam się na tym, ale wygląda, jakby miał żeber połowę. Tak tu żyjemy, list ten wysyła Rosjanka, kocha tu mnie. Jak mam już siedzieć, wolę u swoich, zawiadom o mnie UB. Tatusiu, uciec się nie udało, nie wiem, czy jeszcze napiszę. Ten w marynarce w angielską kratę z Dabrosa na czterech przyszedł. Więc teraz ja się nim opiekuję, tak jak on mną przez lat cztery. Trochę się boję, co z nami zrobią, szkoda do jasnej cholery! Mamasza, mnie 17 lat, a ja już lejtnant. Zdjęć się w periodkę, polskich my uniszczarzim banditów. Tak da ja napiszę pismo i wsio skażu ja wam. Strzas nie chwata jed sił i spit moj major szachnitow. A tcu skażyć to u mnie, jest dla niego padarok. Pidżak z anglijskoj krytoczkoj papał mnie prosta darom. Wejdźmy głębiej w wodę, kochani. Dosyć tego brodzenia przy brzegu. Ochłodziliśmy już po kolana. Nasze nogi zmęczone o biegu. Wejdźmy w wodę po pas i po szyję. Płyńmy naprzód nad czarną głębinę. Tam odległość brzeg oczom zakryje. I zaschniętą przełkniemy tam ślinę. Potem każdy się zwolna zanurzy. Niech się fale nad głową przetoczą. W uszach brzmieć będzie cisza po burzy. Dno otwartym ukaże się oczom. Tak zawisnąć nad ziemią, choć na niej, bez rybiego popłochu, pośpiechu. I zapomnieć, zapomnieć. Że musimy zaczerpnąć oddechu.